Yena awujonga ufuna ukaka uzonandela nisetoilet kodini yena ma ngena kunisule andifuna uye ndawo andifuna ubaleke kodini ndifuna ukulungisa ngena apha etoilet kodini ngena ayisuka nje ngikhela kakubi igqitwe wena akulungisi Yemntaka tata akatata sisahamba manje usimbulele siyapha etown. Okay. Inhle imnandi sakushiya nonyana wakho ubhonde kamandi. Yeqonda ke ibonda yondlu nasisi. Hey, hayi mntaka tata, ndithetha into bangaba nithi ncanca nikeni kheshape izinto zenu zaseKapa. Nincokole ngekho umuntu uniphazamisayo kule ndlu. Ufuna ungiqaba noSimya? Wemntaka tata, sihamba sobabili. Mntaka tata hayi inhle gqitha hayi ayizoba ibhondi ngiyange uthi into ayibhonda. Asobhonda mntana ndilinde yena unyana etoilet uyaqonda sakaka ndifuna sibhonde nje kahle mntaka yava hayi ngizomlinda apha shem kutheni namntaka tata ngathi lo nyana wakho kaloku mntata akho nto ma qha kaloku uyaqonda usuke eKapa le ntwana ifike kakubi gqithi ndibanjile ngoku andifuna uyibhuncula funeka ndihleli nje ndilapha ecakwayo ndiyithenga uyaqonda kutheni usithi ntwana kumntana wakho namntaka tata mntata kaloku umntana yintwana nalaa ntwana yakho ujonge weyintwana yeva ndithi ntwana kalo ebantwaneni hayi khawuyeke mntaka tata sihambe hayi ke nihlale nincokole yonke nikhesha phi into yonke mntaka tata nkosi mntaka tata ma hani nihambe kakuhle shem nkosi ma kwedini gqiba ma gqiba kwedini sugoloza gqiba uphuma apha tyini utheni ukaka amatye phuma funa ukulungisa tyini thixo phuma kwedini phuma tyini ntwana le undiqhela kakubi gqithi wena mlozweni wena ndifuna ukulungisa namhlanje ngimnawe tshu apha endlini kocaca uba ngubani kanye omdala phakathi kwamnawe yenza uphuma futhi bravo wena suniphambanele ulibala msinya gqithwe uyava ngava sinezandla usishila noSimu uhambile lithuba lam nawe ngoba sibhonde uyaqonda ithuba lam nawe uba sibhonde kwedini sakulungisa iyava ya uyakhumbula uba ubundityisa inoodles pha uhleli nezintwana iishomi zakho ziphi ngoku uwedwa ngoku wandibamba ngapho wandibophelela kwedini ngentambo zaseziyoni ngenxa ye-200 qha sakufumana hayi ndokufumana kwedini ngena apha endlini sakulungisa kwedini Hayi ke. Yaman. Igate yam ndishiya ndiyivalile mos. Uyabona ke ngoku nekhini neefestire zivuliwe. Yabona into eza kwenzeka ke ngoku andizuvana nabantu basemhlabeni ke mna ke. Xa kuza kwenzeka lento endlini yam. Yemadoda. Hey man. And yabona man noba nguchase. And uChase saba ngathi ndiyam abuse ke ngoku. Yabona? Hey Show! Show! Hey Show! Show! Are you happy to see me? Kwathini? Wena? Hey man, kwenzeka ntoni ngawe wena? Yazi Show,
Kaske uzibambe wena uzafumncinci wena. ungene njani apha kodini Ya young and restless wena. ungene njani Soloku uthetha wedwa unezinto ngathi uyaphambana ngathi sayilona kathini yathini. Izapha brother. uyayazi into yoba umke ungatshongo apha Yayazi uyabuya manje. ngoku kodini khange uphinde utsho still Yayazi manhlo. Yayazi uzingenele sayithethi. njani apha kodini endlini yam Kangene hlo. kodini kukwama makwenje kukasem apha Hlo. Wena khawuyeke man uthanda uthetha too much. ungene ngantoni kodini Izakubulala lento hlo. Khazi sizotya inyama. Yazi lini enzela umleqo pha. ungixela ngemileqo usithatha phi isitixo kodini unganimoshela iqhaga apha Come on hlo. sutheka kodini Hey kanjani yena? Hayi hlo. Oh ndimkile apha thisana ubayisela ndimkile apha ndiyakufonela wena ifone yakho yenze i-voicemail kum. Kandifonela. cha usisithafutaka kodini Yize mahlo ma khayeke mahlo mani. cha kodini Yes. uyayibona umnyango wami umoshile lapha ngoku Hayi kukile nje omgqala lena uthatha abawukhelisa. Sayipakela makhangela mahlo mani. cha Tipo what you right? Kwethini? Kwethini? Ntoni Kwethini? brazo nilimazi ntoni niyenzayo Kwethini? Awunantloni. Emva kwayo yonke le niyenzile uzohlala apha kwethini? iphi imali yami wena kuthe ngayibuyisa imali yami Uqala kakuphi kwethini manje? ngayibuyisa imali yami Imali yakho ntoni? Rha. bekazoza Kwethini? kuwena Uthi ndizapha uqophele i-200. Uqophele i-200 kwethini? Iphi 2000 kasisi le bekufakele yona ngoku? sakunika ngoba i-400 phana I-400? ya I-400? Kwethini utyani ungathengisela kakubi? sisisifanguwe mosapha Ungathengisela kakubi. ntoni ngonibetha Zawufumana fanini inkathala. ntoni ngoku Sugoloza kwethini? Sugoloza ma. Awufa wena. imali yami wena Njani? yo simyambetha lo mntu lo nazi mbethela ntoni ayikho le nto yenzayo ma Kwethini? Mtsana. Uyayazi uba le ntwana iyeke isikolo ngapha eKapa itshaya nentsangu yiyo loo nto ilapha ma. isikolo mna andiyekanga sikolo tu mna simyandibethela ntoni lo undibethela Hey, kwethini? Suthanda into ongayazi mtsana. Malume, kaloku thetha naye ungavesi kumbethi into lento umbetha Ithetha kuthethwa le ntwana mtsana. Kona wena uzothina wajika endleleni belungayetanga nosisi. umamshiye ikhadi lakhe Okay mtsana. Thatha ikadi ke mtsana. Usiye nale ntwana. Thatha ikadi mtsana ma. Funa ubonda nonyana. Funa ubonda nawo le ntwana. Senze ibhondi. imali ayikho le nto yenzayo ayikho le nto yenzayo nyani ayikho le nto yenzayo ayikho le nto yenzayo Mtsana. Hayi hamba mtsana. Hamba mtsana. Soncola kakuhle nale ntwana. Soncola nje kakuhle nale ntwana. Sukhathazeke. Amasenda aqinile ngole ntwana ithetha sithethe. Nkosi mtsana ma. Kwethini? ntoni Sitheni ngathi uva. Ngakubulala. xolo enkosi nophefumle ndikhamba Zakubulala uyandivana na. ndiyakuva Usathetha kuthethwa wena. Awujani emva kwayo yonke le nto yenzileyo ma. sathe zakubhatala mosimalanga Awujani. 400 kula mali 400 Balong palalo, escamas, simpica, cometi chanalo, undo, wasimsan, akalo plus, anatu sukubongi, makalenamba, utabuki jazi, ube manzi panzi, asha matamana manzi, matamana manzi, matamana manzi, asha matamana manzi, aisha. hayibo hayi ngathi kuyaliwa nje apha Mary hayi uye wafumana ii-clutches hayi it's very very bad umfundisi masino ngale into another suspense over another suspense soze kaloku tata mamela mfundisi ndilapha kwaMary bayaslayisana over and over mfundisi bayabulalana kungamagazi ifestire babethekisa le festireni yes andifuna ungcola khawuleza tata kuyonakala khawuleza abantwana bakho yes okay sure all right
Sure. I wonder kwenzeka ntoni. Ayike ngoku le sunroof yotata. Bethu nani. Umfundisi uhleli phi na? Yini tata? Andikuboni. Tata, you must come in there. Andiyazi into eqhubekayo. uMary. Clutches 2 madoda. Cacisa ku-clutches yintoni u-clutches? Kuthini xa usithi clutches? Ndithi unguJezebel 2 yamadoda uthi sometha. Omnye ufuna uslicer omnye nomnye ufuna Hayi man B. Ndiyakuxelela. Udathi ibhodi yami phi? Ibhodi tata. Hayi B. Hey, Jezebel. This one. 2 yamadoda. 2. Bayambenga uMary uyowabengwa. Akakwazi usihlalela. She never gets enough of it. 2. Into njena B. Ndithi mna tata masingene. But uyongena wena. Mna ndawula zawuske ndithini? Dawula Ndingene phakathi usliwa. Ewe tata. Hayi ngunotshe B. Bayabulala. Ngunotshe. Tata. Ndingene phakathi usliwa. Uthi akhonti ndililise njengento yokuba wathi omnye izembe ngathi kulapho ndenda kufonela khona thathi hayi enough is enough Ethubani into njena ke B. siyazi kaloku that's why ndisithi Bamba kwathixo. Wena yo eliphara. Bamba kwathi ndiqhela. Khawuma situthu. Nifuna ntoni apha? Nifuna ntoni? Bamba kwathini wena? Yo wathini? Yimnawe kho ndidibane nawe qho. Akabu. Konke abantu situthu ba. Khawume ma. Khawume. Umsindo wanto ungenaphi? Ungenaphi entweni yekhapha wena? Umsindo ntana inkosi. Situthu ba. Awudikwa kuchumayela ecaweni. Awudikwa kuchumayela ecaweni nawo. Wamba uchumayela esitratweni. Umsindo wakhe. Jonga akazuchumayela lapha. Yandifana? Umsindo wakhe. Ungenaphi entweni yami nalentwana? Yohlisa wakho umsindo nkosi yami. Ndiyeke la ntwana ndikhabe wena. Andithethi loo nto. Uthini ke ngoku? Andithi khaba. Fuck off ke. Ngento enginganifuniyo apha. Singento enginganifuniyo apha. Ndikuvile tata. Thi. Fuck off. Tuthu ba hamba apha. Hamba apha ma. Phi unjani? Uphi unjani? Uthi ulwamadoda kaMary apha. Hayibo. Hayi nkosi yami. Hey B. You can dodge and dodge, but you cannot dodge the consequences of dodging. Sakumbala kumfundisi wakho. Yathi namhlanje uthi kulamadoda kaMary apha. Kanti uzanosatana. Kulamadoda kaMary. Uthi kulamadoda kaMary. Ukunganjani B? Asondela uJeya. Asondela sodila nawe. Asondela uJeya. Sodila nawe B. Asondela. Uthi kulamadoda kaMary. Kulamadoda kaMary. Uvile umoya wamba. uMary soze kulamadoda kaMary. Uvile umoya ba. uMary soze xeshane ngaye ngamadoda. Ubathana no B. Amashoma. Awumameli wena kwetini. Letha ntoni show? Awumameli Letha wena. ntoni show? Nonsense kwetini. My show. Yabona ke show. Kunani ufona kwetini? Show. Alibuyelanga lento apha. Yeba show. Alibuyelanga lento apha. Sana abuse manje ngathandi ngomuntu man show man. Mdala ne-ID show. Nobe ndiyepi. Islo khona ukukhumbula ekhaya musibona ngikhupha pha. Into kungathi ngokuzambetha uneza umntana wakho. Yakwetini. Hala betha pheki ihlo mina. Betha kwetini. Hala betha pheki. Isana hayi show. Thi unini wayenza lento ehlo lofuna amaswayeke mayihlo manje into ehlo. Man nonsense wena man. Awuzanga naye nebhiya kwetini. Deke Show. man hayi. Ineni mkisileyo mna. I1 into nimkisileyo la lehlo. Yazi into niya mna bhala mna suppose anga nobani mngile kwasala ihlo. Yakucenga ngobhala abantu ekhade nyinyi suhamba cause nomuntu right. Sibona ufuna umvusela sibona wondihamba. Dakhatha ngifuna ihlo. Ititle deed ndinayo sendi noronda bile bampa bayithuna rendisa. Kapitelezi ngathi nesisibhanga ama fuck my show man. So abuse man sis.
Siyalithathile phana sike ndihambe phana because mali bengithanda pha sithi ngani firstborn okanye ngitangaliya man sukama ihlo man mana qhubeka ngehlonga nomntana man sukama man Mary ngapha nguwe ngapha sukama man Tithi ngapha hala ngapha Hey, Kubando, my sweet love for your love, daddy we love you. I do Bible, fed me langas for langa with that's true. Hey, for take our coats, easy campuses. I found it down, mix on them jido accomplices. I found the papa, my papa's a helicopters. What put that loot and is we are like Hamasis, and Kamasis, so put that loot and we are pagamis. Will you be my one and only sister and sanganis, so Kulungulo, but Tanganis? Now when I get on my hit, I was selling on my chainsaw, as I'm a good loganis. Powerful, so I love since a nixie, the two men love my lumber, so I'm missing now. Hopeful, I was a little bit cool and I'm fully in love with I'm cool, mom. Yeah.